Arisia omwana osababu ngotera mpaka amagwagwa chigeni chioka Aye ogere bono okumeti, okumeti bono ogototerera, taibo? Eh? Okumeti bono ogotera? Igo mbobe gotera. Ee bono arisia omwana osababu. Bono Eh? eh. Yaani bono Ogotera egeke- ogokumete. Tiga ang'o nakobora egeke eke twarigirie omwana oria gokonya nwo omobisete mwaga. Mwana ki? Mwana ki ee? Mwana ki? Bono tomomaeti mwana ki? Eh? Tomaeti mwana ki ngokwanera? Gwacha na hodi kwasa. Tomaeti mwana ki ogokwanera aye? Wa- Eh? Eh? Tomomaeti, taibo? Inki? Riria nakonyora iga aria onya korema chingoro chiago ng'a bono ngosimeka ore amatoke ngokoboria ng'ai omwana oria are kwemoteti ogekora ng'a taiyo mwaga, taibo? Ngas- na ngasimeka amatoke aisire Ekwemoteti kobereka. ogekora ng'a taiyo mwago iga nakoboria. Kai. Eh? Eh? Nomanyete lakini omwana one obwa esukuru, gose Bwe- ekweba obugete ng'a ntobwa ntomaeti machiko akobwatwa. Abana ba esukuru Eh? na abamagoa. What are you telling me? Ritoke nasimegete Yaani egari. okong'iraneria, okong'iraneria tori gosoka na osoka kong'iraneria. Mwana Eh? ki, mwana Tori ki. gosoka kong'iraneria ng'a Mwana ki. omwana ki. Mwana ki, Chantel mwana. ire ngare. Eh? Eh? Chantel. Ire ngare, moreng'aine nere. Chantel inche ntore ng'a nomwana oria omosini. Inki rende okomokori mwago? Eh? Nkarenge ogokanigwa yaani, yaani ngwetanana netanane netanane emechie komorigi, ng'a bono namoroche ase egeterogoro iga aria. Bono inche Eh? o- o- okondetera ekisirani kia omwana Ogonkani, omonene ogo- ogonkani naende ogo- tori gosoka nosoka koigora omonwa oywo igo okong'iraneria. Aye, Eh? eh, Ogankani kabisa ng'a namoroche rogoro iga aria namoroche rogoro, kare nomobisete nyomba iga iga, oga kai, okumeti ewiki engima, oga, aye ngokumia ore, Eh? nagotebia ngokumia ore aye. nkoragereria, Ti- nkoragereria, Nkoragereria ore bono? nkoragereria, Ragereria ingo toraigwa. nkoragereria, can you see Ragereria. the point of intersection? Ngeke bono. Aye, Eh? iga mwane, Omosacha ore ogocha nakobori. ogocha na omopango, Nkoisibia ore. kwambori na Eh? omopango, eh? Nkoisibia ore. Nki obwate Inche mwaga ngotioka bono? amarasi, aye, eh, aye gwacha igaa, you come wi- wi- aye, mh, compose yourself when you are Ochi. talking to me Nomaete lakini directly. mbosibori ogokwanera? Eh? Nomaete lakini? Nomaete ng'a ninkorwani, nomaete ng'a ninkong'ente? Osigori mboga. Nomaete ng'a ninkong'ente nakoboria? Ng'eniki. Eh? Ng'eniki. Yaani Ng'eniki. ng'eniki? Eh. Tori gosoka koboria gose nere obugete nkaranse mwao? Bono inche Chantel inche Tiga gontebia ng'a Chantel Chantel Eh? bono okumeti otaeti konya korigia erieta. Sha- Okobisa omwana form omobisete mwagaa ewiki engima. Ganya aye. Ori na omonto omonene. Iga aye toganye nonya Eh? Pablo namotebia ache na abasigari mwaga rero tori gokoburuga. Abas- Ngokumia ore aye abasigari. nagotebia. Abas- Ngokumia ore. Abasigari gento Nagote ki? ee bori gento ki. Abasikari gento Noroche buna onya gokwana igo? Eh? Ningorekodeti. Inche? Ntaete emanye bono, ntaete emanye. Rekodi, Ntaete rekodi, emanye, ntaete rekodi. emanye. Ng'o otamanyeti ng'a inche nomosani? Rekodi. Eh. Eh? Rekodi. Omosani, omosani konya goetana abana b'esukuru. Inche? Onya goetana abana b'esukuru. Onde Kae. bwensi okonyora pare noitire omogaso. Abana basinini. Mwana onde bwensi ogweta bw'esukuru nere onya goeta. Aba- Nki motaete komoa? Abana b'esini Nki aba. otaete komoa? Inche nomwana onde pigwa. Oborwaire orache omoe Kae. nakoboria? Kae. Chiombe ire ogochikora. Oga, oga, Eh? oga, Togosoka nosoka nomwana Oga. bw'esukuru aye. oga, asama. Tiga aye orore nagotebie. Asama, asama kore mwane you, you are Mwago, misbehaving. mwago yaani monto agokora Ogotete iswali. gwasama onkiri mwane. Notaete nkure mwaga. My Notaete friend- nkure abanto baichore iga ngosoki ngoretera obosoku. My Gose friend obugete kende Posipoli. ngeyo ntamaeti. Ma- Posipoli, Obugete kende whatever ngeyo you call ntamaeti. yourself. Eh? Hodi. Karibu. Eh, nilikuwa naulizia hapa ni kwa kina Gechemba? Eh, hapa sio kwao lakini hapa ni kwa sister in law wake. Karibu Naweza kiti. keti? Eh, unaweza kaa. Ni kibuyu usishangae. Ni sawa, naweza pata huyo Gechemba? Kuna shida? Kijemba, ah, nilisikia madha akimtuma sijui netinga kisiagi huko hata sijui kaa ako. Na narudi saa ngapi? Haki sijui. Na mbona umevaa hivi? Si usongeze, unajua nimeolewa, songeze hivi. Sawa. Sitaki. Eh, ako- ana- Anarudi leo. Arudi. Ah, anarudi yes, ameenda Kisiagi. Uko na shida gani? Wewe ni nani kwake? Mimi ni sister in law wake. Kuna shida imenipata na nimefukuzwa kwetu. Mimi nitaenda wapi? So mi sijui, kwani yeye ndio mwokozi wa shida zako? Eh, ndio ameniletea hii shida yote. Ni nini shida Gechemba Gechemba wenyewe ameniletea shida. gani? Kuna kijana tulikuwa unajua tulikuwa tunasoma naye, sasa kuna kijana aliniambia sijui sijui huyu kijana sijui ame ati ako na pesa kumbe hana. Sasa yeye amenipatia mimba amenifukuza. Kwetu nimeenda nimefukuzwa, mimi nitaenda. Sasa wapi? unajua kwa kina huyo kijana Mimi sijui. Gechemba wenyewe ndiye anajua. wa huyo kijana wa hey echembo Unaweza iretere nisaidia? mimi sasa nitakusaidiaje? Sikwa naona arenge kalokura maguru chali Mimi nataka Gechemba. Juu Gechemba Gechemba peke nimekwa- yake ndiye anaweza nisaidia. Ako wapi? Nimekwambia Gachemba ameenda Kisiagi hayuko. Si unipeleke kwa hiyo Kisiagi ameenda. Yaani niache kazi yangu, niache kutulia kwangu nikupeleke. Nimekwambia Tafadhali, niko na shida, si uelewe. na kama sielewi. Akupige chemba, ako kwa Kisiagi gani? Sasa wewe umesema ni mgeni, haujui Kisiagi zenye ziko huku. Nitaanza kukwambilia Wewe aje? niambililia hata hapa sikuwa najua, hata nimeulizia kwa majirani wameniambia. Sasa hata huko ukiniambia nitajua tu. Sasa kitu ufanye eh? We tulia, mi ni mwanamke kaa wewe, we tulia, tungoje ukichemba kuja ndio kichemba kutaru, ah, atatua hizo shida zako zenye uko nazo Na kama yeye ndio sipokuja mtanipe mahali pa kulala, mtanipe mahali pa kukaa. Kwetu mimi siwezi rudi, kwa kina huyu kijana mimi sijui. Sasa mimi nitaenda wapi? Sasa si umekuja kutafuta Kechemba, Kechemba kusaidia kupata huyo jamaa. Na akinikataa nitafanya nini? Sasa Mtanipe kwa hiyo- kukaa. Hiyo ni stori yako na Kechemba juu mi, mi nilikuwa naona rengi, mi sikuwa mi sikuwa. Itabidi ufumilie, ungoje Kechemba atoke Kisiagi. Akikuja nitamuita kutoka kwa maadhe juu muongee na yeye, ye mwenyewe ndiye ndiye anajua jamaa, mi simjui. Ningekuwa namjua ningekupeleka kwao, but mi simjui. Sasa itabidi utulie mpaka time anakuja. Na wewe kwani wakati alikujulisha huyo jamaa, wewe ulienda tu ukashika mimba? Sasa mimi nilijua kuna pesa na kwetu hakuna pesa, ningefanya nini? Kwani wewe unatafuta mwanaume juu ya pesa? Eh, kwetu hakuna pesa, kwetu ni mashida tupu. Sasa mimi ningefanya nini kama yeye ndiye alikuwa na pesa? So ulienda kutafuta mwanaume mwenye ako na pesa usaidie familia hii, Eh, mimi nilienda kutafuta na mwanaume ako mimba na sasa pesa. iliingia aje? Sasa yeye alikuwa sasa kama mpenzi wangu, ningefanya nini? Sasa ni mpenzi wangu ananipe pesa. Eh, Mubwate obokongu eh, uko na shida mimi sasa mimi nitafanya sasa. nini? Nikuulize, uko na mimba sahii ya miezi ngapi? Iko miezi tatu. Sasa we, na akikukataa utafanya aje? Sasa mimi sijui, mimi nitakuja kukaa kwenyu. Uzuri si kwangu, mimi sina nafasi kwangu, alezi ukae kwa kina Kechemba na Kechemba hata mahali anataka kumfukuza kutoka kwake utonyari ametupa headache Si mimi nitakaa kwako. kwangu. Mimi niko kwangu, mimi na mume wangu na mtoto. Si, mimi sina nafasi, niko na bedroom moja ka sitting room na kajikoni mahali napikia. Si akinikata naweza kuja nikuwe mfanyakazi wako. Hapana, huku hakuna kuandika mfanyika. Hey, musacha orine nsimbo kwachu kukungura kwanza nuka mbona umechipaka hizi vitu? Umekubali nikuwe mfanyakazi wako? Hapana, siwezi kubali hiyo, siwezi kubali. Ningekuwa sina bwana ningekubali, lakini sasa bwanangu si mtu mzuri atora. Bwanangu anapenda wasichana sana. Kwanza hii kala hizi kala hizi. Ai. Sasa wewe ni mweupe kunishinda, so hakuna vile atanitaka akukatae. Eh, mwanaume hata hujaisikia mwanaume ai nkoli bakoli paka hivi hivi kongo. Hapana, siwezi kubali. Siwezi kubali. Sasa wewe kitu ufanye, wewe utakaa hapo mpaka akitoka tu Kisiagi hivi akikuja mtaongea naye, lakini mimi kwangu sina nafasi. Na na hope sio eti unanidanganya juu ama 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 wewe ulitafutiwa bwanangu. Hapana, mi bwanako, bwanako anaitwa nani? Nakinansire kuogopa ikatata. Ama ulitafutiwa bwanangu juu huyu huyu chemba mwenye unaongea tuendani poa sana naye. Na kuna siku aliwahi niambia eti atatafutia brother yake bibi. Ama ni wewe? Bwanako anaitwa nani? Mbona unataka kujua jina bwana? Si sasa kama unasema anaweza kuwa ni bwanako, sasa mimi nataka kujua juu aliniambia ako na familia, that's why alinikataa. Ngure nakuboria ojingure. Kurasama. Kai. Kike bano togosoka. What are you telling me? Bano kwe ogwekongi. Panuka. Twate evidence yonsi pi. Panuka. Nagotengo kumiorere. Open. Open. Rob no. Fungua mdomo. None nyumba yao ya tiokire turikwabisana no kwa. Ongea. No, Yes. chokoleta shanteri gachinda chimuliero. Kwana. Ongea. Panuka. Wakoli. Are you done? Are you, Eh. are you through? Diba gonya kong'asamera omonwa oywo gonya gontiokeria gocha gonya Eh? kwa mama na kunya gotona tona. Wakule. Gontebi. Wakolire. Wakolire. Are you Igo done? igo tete ngori. Are you done? Notete ngori noboronge nakoboria oji. Koraiga. Notete ngori. Koraiga. Notete ngori noboronge nakobori. Koraiga njindi. Eh? Njindi tindwane na. Ekwebire. Njindi tindwane. Ekwebire. Eh? Eh? Koraiga. Koraiga. Ekwebire ng'a omwana ori nobwa esukuru tori gosoka nosoka kong'iraneri. Kwogire mono. Kwogire. Kwogire yani kwogire. Kwang'ogereire. Kwang'ogereire timeti gose neri meti Chikabia kobeka. chwano tete kotobeka Eh? nomete ng'a Aye. ninkonyakera lakini nkong'endera mwaga. Eh? Nomete ng'a ninkure naende Eyio. nkoita okwere nyomba. Eyi nong'aka ning'iku. Eh? Nong'aka. Inche Ngotema ning'iku. tore. Eh? Ngotema torochi? Ya. Ngotema tore, To- nomanyete nonyeragere lakini. Ya, tobasa goteba. Eh? Tobasa ebinto bi togochesa na maisha ya mwa- mwanadamu. Tiga Kora bana, iga, tiga kora bana. iga, eh? Tiga. Eh, kora. Tiga Eh? aye. Eh? Tiga orore aye kanya. Natigire. Egento ogokora. Ng'a norere igo obisete omo, yaani omobisete. Eh? Mpaka naende to make things worse ngacha mwago iga iga, ngakobori. By the way. Ng'a na ebiticha okorema abwo osibeke amatoke aywo ore pisi. Mpaka aberekire, amatoke aywo aberekire. Ore pisi. Aisire kobereka kwanza ase omoyio. Nomaete nimbwate evidence yonsi nagotebia. Mm? Mm? Tiga eh, Ng'o kware koberemera ebinto biria? inche nomonto omongwana. Toche buna nkaransete na amaposi Konya kwanza. koba omongwana, ngori ore obongwana obo. Aye. Tiga ng'ende. Eh? Tiga ng'ende aye nagotebia tiga ng'ende. Kwogire. Ngori ore obongwana obo. Kwogire. Ere kwamosiekerete ewiki, Gwasamirie. ngosiekerwa ore mirere. Eh? Noigwete? Inche. Ngosiekerwa ore mirere nagotebia. Inche? Ere kwamosiekerete ewiki, aye mirere. Yaani nachire Ganya. kobatebi, nachire kobatebi na Pablo I'm dealing with MCAs. I deal with big people. OCS nere tunachuana moja kwa moja. OCS. Eh? Kama chana na pe. Eh? Aye. Omonto oche iga iga gwasamire, gwasamire, kwogire, so what? Mwana oyo inche timomaeti. I don't deal with students. I'm a big man and a gentleman as always. I'm the ogero. Eh? Sometimes you, abanto bande you, you, mwake esabu, ekero mogocha ase omonto mwacha na ompango. Eh? Nonye odi tobwati gwacha iga em kiumaramara, ogocha ofio ofio. Eh? Banto bande mwa behave. This is my home. Hapa ni kwangu. Yaani iga mwane, I'm trying to emphasize myself. Momanye bobe buna abanto mogocha, inki nkoyomaneria.